Okay, dear students, I think you have watched the video carefully. Now we will continue our next part. If any doubt is there, you may ask in the comment section. Okay, so let us discuss some questions first, which we have done the part earlier. The first question is, which endoplasmic reticulum in ER plays a crucial role in detoxification? And the answer of this question is, that is SER. Answer is smooth endoplasmic reticulum forms crucial role in detoxification of the cells. Okay, because we know that two types are there, RER and SER. Okay, next question. Dash are the sites of protein synthesis. Protein synthesis, it also formed in this endoplasmic reticulum. कहाँ पे? Which ribosomes were attached on the surface of RER. Okay, so उनके साथ ribosomes attached थे. It means ribosomes are the sites of the protein synthesis. Next question. SER helps in the manufacture of dash and dash. Means SER स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कौन से मॉलिक्यूल्स फॉर्म करता है? दैट इज फैट एंड लिपिड मॉलिक्यूल्स. ओके, जो फैट लिपिड मॉलिक्यूल फॉर्म हुए और जो प्रोटीन है, दे हेल्प इन द बिल्डिंग द सेल वॉल. और जो उन्होंने बिल्डिंग सेल वॉल बनाई, दैट इज दिस प्रोसेस इज नोन एज मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस. लेट अस डिस्कस अबाउट लिटिल बिट प्रोकैरियोट, यूकैरियोट्स एंड प्रोकैरियोट्स. Clear? Eukaryotes, these will be large in size. Comparatively prokaryotes, these will be size large, and prokaryotes, these will be small in size. Okay? As we will take example of plants in this, we know very well कि plants में जो vacuole है, that is already in the large size, और जो prokaryotes, that is the example is bacteria. Okay? And we know these are already small in size. So these are small in size, eukaryotes are large in size. Eukaryotes, their nuclear region is well defined. Eukaryotes में nuclear region है well defined. Comparatively to these, nuclear region is not well defined in prokaryotes, because pro means primitive. Okay, pro means primitive. ये पहले से exist थे, that is why they are not having well defined nucleus. We know in bacteria also there is absence of nucleus. Next, in eukaryotes many chromosomes are present. Eukaryotes में chromosomes comparatively prokaryotes के many are present, although it is there single in prokaryotes and many are there in the eukaryotes. Cell organelles are present. If you will see all these examples, it means these examples are just doing their functions properly, because what are there? Cell organelles are present. Okay, and they are unable to do their functions. Size में small है, well defined nucleus नहीं है, single chromosome है, because cell organelles are not present. Okay, examples plants, bacteria. Okay, up to ER we have done, means endoplasmic reticulum in the previous video. The next part is the Golgi apparatus. It was described by the Camillo Golgi. किसने दिया था? Camillo Golgi ने. क्या है? It consists of membrane bound vesicles which are arranged parallel to each other. Membrane bound vesicles हैं वो जो membrane एक दूसरे से bound है, और कैसे arrange है? Parallel form में. Now जो ये membranes arrange है parallel form में, इनका connection किससे है? With the membranes of ER. जो यहाँ पे मेम्ब्रेन कंसिस्ट हैं, दैट आर देयर इन गोल्जी apparatus, उनका कनेक्शन किससे है? विद द मेम्ब्रेन्स ऑफ द ER, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की मेम्ब्रेन से. व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ गोल्जी apparatus? जो भी स्टोरेज, मॉडिफिकेशन एंड पैकेजिंग ऑफ प्रोडक्ट. पैकेजिंग ऑफ प्रोडक्ट मीन्स जो भी प्रोडक्ट्स की फॉर्मेशन हुई है उनको स्टोर रखना, उनको मॉडिफाई करना, उनको पैक करना, किसमें?
in vesicles. Okay, the next one is it forms complex sugars into simple sugar, means it will change complex sugar को simple sugar में. Clear? Next one is it is also involved in the formation of lysosomes. It is also involved in the formation of the lysosomes. किसकी फॉर्मेशन में इन्वॉल्व है? फॉर्मेशन ऑफ lysosomes. Okay, so the next is we are going to discuss, that is lysosomes. Okay, I think up to here everything is clear to all. If any doubt is there, you may ask in the comment section. The next part is lysosome. Why there is a need of lysosomes? Lysosomes are there because if there is any waste product formed in the cells, okay, उनको क्लीन करना, सेल में जो भी एक्टिविटीज हुई उन एक्टिविटीज के कारण जो भी वेस्ट प्रोडक्शन हुआ, वेस्ट प्रोडक्शन, टू क्लीन दैट. लाइजोसोम्स का फंक्शन क्या है? वेस्ट प्रोडक्शन जो हुआ बिकॉज ड्यू टू द डिफरेंट एक्टिविटीज, ड्यू टू डिफरेंट एक्टिविटीज टू क्लीन दैट वेस्ट. ओके, ड्यू टू because various activities, waste production to clean that. That is why it is also known as cleaner system of the cell. Cleaner system. Okay. The next one is it is also known as suicidal bag. Lysosomes also known as suicidal bag. Why? Because sometime whenever there is any disturbance in the cell, अगर सेल में कोई डिस्टर्बेंस है तो क्या होगा? जो इसमें एंजाइम्स बने, एंजाइम्स कौन सा होगा? मोस्टली हाइड्रोलिटिक एंजाइम. एंजाइम इज हाइड्रोलिटिक एंजाइम. हाइड्रो मीन्स वाटर, लिटिक मीन्स ब्रेक डाउन, मीन्स वाटर की हेल्प से ब्रेक डाउन करना वेस्ट का, ब्रेक डाउन. ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम उनको ब्रेक कर देगा. देन these will digest their own cells. ओके, ये अपनी ही सेल्स को डाइजेस्ट कर लेंगे, डाइजेस्ट देयर ओन सेल्स. दैट इज व्हाई दीज आर आल्सो नोन एज सुसाइडल बैग्स. क्लियर? नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट अबाउट द माइटोकॉन्ड्रिया. व्हाट इज माइटोकॉन्ड्रिया? Mitochondria. I think you have read this about mitochondria. जो भी एक्टिविटी सेल में होंगी उनके लिए एनर्जी कौन प्रोवाइड करेगा? लाइक वी आर डूइंग एनी वर्क, वी नीड एनर्जी, एंड फॉर दैट एनर्जी वी नीड फूड. फॉर दैट फूड, if we are utilizing in a proper way, we are doing work. But if we are not taking food, from where we will do work? That is why mitochondria is there in the cell. Okay, because of this mitochondria, cells are able to perform their functions. Are able to perform their functions. Okay. सेल्स के लिए जो एक्टिविटी, जो एनर्जी रिलीज हुई, दैट विल बी रिलीज इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. एटीपी इज एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट. एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट. एटीपी इज नोन एज एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल. एटीपी इज नोन एज एनर्जी करेंसी ऑफ द सेल. Okay, mitochondria is having two layers, two membranes, outer and inner. Okay, जो inner है that is deeply folded. It is deeply folded comparatively outer membrane.
Clear? Inner is deeply folded comparative to outer membrane. Okay? So mitochondria जो भी सेल के लिए एनर्जी चाहिए that will be released by the mitochondria in the form of ATP. ATP क्या है? Energy currency of the cell. Okay? And ATP full form is adenosine triphosphate. Clear? It is double layer membrane, outer and inner membrane. Inner one is deeply folded comparative to outer membrane. Okay? So please read this one about mitochondria from your books, everyone. Okay? So it was up to here. You may revise this one. Thank you.